You are watching video at Impolygroid channel. Enjoy and have a great time. Loo aluseks on tõsielusündmused, mida on osaliselt muutetud. Toa käsi. Tõsielust inspireeritud. Salvadorlased on õppinud tapmistega elama. Pühapäeval õigustas president Reagan USA sekkumist regioonis. Ladina-Ameerikas oli vaid Kuuba. Nüüd on Nicaragua ja Grenada. Ning tõsine lahing leiab aset El Salvadoris. Aga nende ütlusi pole vaja. Grenada vabastanud Ameerika väed omandasid tuhandeid dokumente. Mis tõestasid nõukogude plaani? Kommunistliku revolutsiooni läänepoolkerale tuua. Seega sandinistide ja nende toetajate kavatsused on meile selged. Olgu sama selge, et nad pakuvad terrorile varjupaika. Nicaragua varjab Itaalia sõnul nende halvimaid terroriste. Punaseid brigaade. Kas sa süüa tahad? Rahvusvahelises narkokaubanduses. No, gracias. Sa oled 3 tundi siin istunud. Kui sa süüa ei telli, pead lahkuma. On narkokaubandusega lähedalt seotud. Ehk mäletate inspireerivat hetke, millel Salvadori rahvas. Kommunistlike sisside ähvardusi ja lasked rotsisid. Tead mida? Hei! Õeraas! Õeraasuke! Palun vabandust! Sõit siia kestis 2 tunni asemel 4. Vabandust! Miks sa sees ei oodanud? Mul oli raha vaid limonaadi jaoks. Ja sealne friikate lõhn tegi mu näljaseks. Ma ostan sulle kogu maailma friikad. Las ma vaatan sind. Sa oled nii suureks kasvanud. Tõepoolest, ma olen sinust pikem. Aga ära muretse. Sinu tissid on ikka suuremad. Sul on suuremad. Tule nüüd. Läkki. Pole paha, eks? Kas sa oled nüüd rikas, õeke? Veel mitte. See on mu ülemuse auto. Läkki. Nii lahe. Oota vaid, kuni maja näed. Sa ei suuda seda uskuda. Sõidame. Ma lubasin autos süüa, mitte kõikjale rasvaseid sõrmejälgi jätta. Püha müristus. Siin on nagu filmides. Kas Rambo elab siin? Ma jumaldan teda. Kes siin elavad? Meie. Brildan Fort, saabusime. Tema on siis tiela. Mu kullake. Enne sind vaesekest. Ta inglise keelt ei oska. Kuidas sa teda nimetasidki, Marianna? Oma väikseks pulliks. Ma mäletan seda sõna. Tortilja. Ei, torita. Torita. Ma näen, millest selline hüüdnimi. Ta kannab oma seljakotti ja puha. Lihtsalt vapustav. Mul on täiuslik asi, mida selle pikka teekonna järel nautida. Gracias. Kui Marianna mulle ütles, et sa tuled. Ma lausa nõudsin, et sa siin elaksid. Õed peaksid ju koos olema. Söö aga. See on jäätis. Las ma aitan. Vaeseke. Tema arust ma ise ei saa. Ma pole laps. Las ta aitab. Palun, senioriita. Nii tore on pereliikmete seltsis olla. Noh, tee endal olemine mugavaks. Ma lähen toon oma kirjad postkastist ära. See maja on tõeline häärber. Ja siin elame vaid meie. Kus kõik on?
Tema lapset ei elä siin. Tal on New Yorkis poeg, kellega olen vaid korra kohtunut. Ja tal on tyttarka, aga nad ei suhtle. Seal on Bretanforti tuba ja minu makamiskoht. Kas see on Ronald Reagan? Nad on perekonnasõbrad. Käivad juba aastaid samas kirikus. Kas ta teab, et Reagan hävitas me riigi? Ei, unustasin mainida. Et Reagani treenitud armee tapab naisi ja siela. Bretanfort on lahke, aga ta on ka minu ülemus. Marianna, kullake. Kohe tulen. Ta andis sulle parima toa, mis on seal. Sul on oma vannituba. Ma ostsin sulle riideid. Käi pesus. Jätä jant. Sa haised. Marianna. Juba tulen. Mitä sa teet? Ma tahan siin makata. Sul on nyt oma tuba. Me ei pea jakama. Lihtsalt. Bretanforti köhimine ärattas mu üles. Mis tal viga on? Ta suitsetas noorena palju. Ja nüüd on tal kopsuhaigus. Aga päriselt ka, mine tagasi oma tuppa. Mul on makada vaja. Mäletad, kuidas lastena voodit jagasime? Mind ei segagi see, et su jalad karvased on. Sinu jalad on kui jääpurikad. Ja lõika oma varbaküüsi, metslane. Mine maga nüüd oma toas. Ma pean vara ärkama. Enamik ei tea, kui magusad need on. Ei inglise keel. Hispaania keelt oskad. Veidi. El Salvador. Jaapan. Jah. See läheb siia, nii et kaeva. Olgu. Siela. Rai. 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 Ja leidsime, et rahvusvaheliste õpilastega on kõige tõhusam täielik keelekümblus. Inglise keele tunnid on pärast lõunati. Ja siin on preltunning. Ta on suurepärane. Preili tunning. Tema on siela. Meeldiv tutvuda, siela. Palun vabandust. Mulle öeldi küll. Ma lihtsalt ju peaksin tundi minema. Minuta ei saa alustada. Tore, et oled meiega. Eile õppisime siis, et Jackson oli aktiivselt. Ameerika aristokraatia idee vastu. Ja kuigi ta tekitas poleemikat. Esitles ta end lihtrahva presidendina. Keerame nüüd kõik õpikus leheküljele 82. Tee kaasa nii hästi, kui saad. Sedasi. Vau. Muidugi. Kõik on valmis. Kes tahab ette lugeda? Tere tulemast West Beverly Hillsi keskkooli 1986. Aastalend. Mis sul arus oli? Sa olevat koolist lahkunud. Kus sa käisid? Jalutamas. Sa ei või nii teha. Ma ei mõista, mida kõik räägivad. Tunnen end lollina. Ning päev läbi tiristatakse kella ja ma pean eri ruumidesse minema. Tahan sinuga siin olla. Aga kas sa ei mõista, et mul on tegemist? Ma ei saa su eest hoolitseda. Sa pead koolis käima. Gringodel on liiga palju reegleid. Ma olin El Salvadoris vabam. Sa olid vaba saak mõne okloa surmasalga jaoks. Bretanfort ei taha, et sa üksi majast lahkuksid. Palu temalt vabandust. Tema arust on siinne naabrus ohtlik.
Kuniks ma sin töötan, oled sa tema külaline. Ära tekita probleeme. Selge. Ma pean Bredanfordile tema rohte andma. Ära isegi mõtle majast lahkuda. Siela. Siin sa oledki. Astu edasi. Vaeseke. Kas sa lõikasid need minu jaoks? Võrratud, aitäh. Kas sa seda sarja tead? Airwolf. Kas seda El Salvadoris näidati? See aitab sul inglise keelt õppida. Channel number 5. Mul on sama lõhna oli. Pole viga. Ma majaomanikule ei ütle. Mida sa teed, taeva pärast? Paned mulle pudipõlle kaela. Kas ma näen lapse moodi välja? Ning ma ei suuda hingata, kui sa mu kohal passid. Mida sa teed? Lähen ujuma. Täna ei saa ujuda. Bredanfordi bridžiklubi tuleb külla. Ta lubas kasutada basseini, millal tahan. Sa võid pärast minuga liituda. See ei käi nii. Ma meeldin talle. Me oleme sõbrad. Siela, siin riigis on igal asjal oma konks. Ära seda unusta. Siela. Siela, mu sõbrad tulid. Tule ütle tere, kui ujumise lõpetad. Ning, jumala eest, ma saan su tõttu veel infarkti. Mine madalamasse otsa. Võileivad näevad võrratud välja. On ju kaunid. Nii näljased oleme. Siit ta tuleb. Oleme sinust palju kuulnud. Võrratu nimi. Siela. Ta tuli just El Salvadorist. Ja seal möllab ju kohutav kodusõda. Kommunistid üritavad valitsust kukutada. Õnneks on meil ronnie. Kas sedasi tüdruk kaotaski? Minu teada mitte. Ta oli 7- või 8-aastasena autoavariis. Eks, Marianna? Jah. Vaeseke. Jah. Võta istet. Me õpetame sind kinrummit mängima. Tõsta. Olgu. Oled kombes. Hallo. Mis on? Oled mu peale pahane. Ma ei teinud midagi erilist. Ta lihtsalt on minuga nii. Mulgama 2. Pole viga. Sa ole lemmikloom, ma olen teenija. Siela, kullake. Meil on üllatus. Meil on sulle kingitus. Istu peale. See kasutab biosignaale. Ehk siis seda juhid signaalidega, mida su lihased loomulikult tekitavad. See on tipptehnoloogia. Tema sõnul on see väga arenenud tehnoloogia. Mida oma kehaga automaatselt kontrollid? Neid kasutavad paljud. Hind algab 5000-st. Aga kogu käe ja kindaga. On hind 15 000. No kõik meie bridžiklubi daamid aitavad maksta. Seega hind pole probleemiks. See maksvat 15 000 dollarit. Selle eest saaks maja osta. See on liiga helde. Kelle nimele ma tšekki kirjutan? Proteesid ja ortoosid. Kiirusta. Buss lahkub sinuta. Tee siis seda, aga kiiresti. Siela, ole nüüd. Ole nüüd. Mine. See taim on rämps. Pasura. Ei, ma päästan selle. Ma päästan. Olgu. Sa ja tahad?
Jah, tänään. Hea näe välja. Siellä, kullakke, kussu uus käsi on. Ta kysis kää kohta. Pakan. Ma vitsin uue sära. Uue jätsit. Se on tuo käsi, kullakke, eka tohi märjäks saata. Sa peat seda talle yttämä, Marianna. Luotettavasti vihmuttit ei käivittunut. Ytlen talle. Sparklit. Ei. Meil on sõtas kunkkidega. Sorillos. Yksi lahingusse minna ei saa. Hei. Ma räägin sinuga. Ei. Se on tuo käsi, eka tohi märjäks saada. Naeru väärne. Tõuse pysti ja aita mind. Mustaks sai. Must. Kurat. Siellä. Se ei lase lahti. Ei lase lahti. Rahu. Siellä. Rahu. Kõik korras. Väga hea. Pakan. Se oli tõeliselt valus. Tead, kaua aega tagasi. Olin ma mansanaris. Kas sa tead, mis mansanar on? Se oli nagu vangla, kuhu Jaapani kodanikud. Ning Ameerika jaapanlased teine. Maailmasõja ajal pandi. Kas mõistad? Tegid midagi halba? Ei, ma olin laps. Mio. Mind pandi sinna vaid seetõttu, et olen jaapanlane. Ning mitu aastat hiljem despuis. Valitsus andis mulle tšeki 20 000 dollarile. Veintemilt lares paraam. Rikkas oled? Ei. Ei, ma ei võtnud seda raha vastu. Noa tepto. Porkui. See, et keegi sulle midagi annab, ei tähenda, et pead selle vastu võtma. Kui sa seda ei taha, ära vastu võtta. Mõistad? Hommikust, Brel Danford. Siela, kullakke, kus su käsi on? Su käsi. Ma ei taha seda täna. Ta veel harjub sellega. Aga kas midagi on viga? See peaks olema tippmudel. Seda on vist lihtsalt kohendada vaja. No siis helista homme protesistile ja pane aeg kinni. Protesistile. Tänan. Kas ütlesin õigesti? On alles raske sõna. Mis sinuga on? Ma vihkan seda kätt. Keda huvitab? Mind huvitab. Kuule. Sul pole aimugi, kui hea su elu on. Vaata seda kõike. Sa oled 5 kuud elanud nii, nagu filmides. See paik on nagu vangla. Kas sa ei mõista, Marianna? Mitte miski pole tõeline. Mitte miski pole meie oma. Ma vaevu näen sind enam. Olen üksildane nagu El Salvadoris. Üksildane. Kui ma USA-sse saabusin, elasin koos võõrastega. Ja sõitsin tööle 3 bussiga. Aga tänu mulle pole sina seda kogema pidanud. Sest ma teen nii, et sul oleks hea elukoht ja korralik kool. Tead, mis mulle läks maksma see, et sind El Salvadorist. Mehikosse ja siis siia tuua. Ma rabasin selleks elu ees tööd teha. Tead, mida sa pole kordagi öelnud? Aitäh! Sa kannad seda. Kas on parem? Aitäh, Brel Danford. Kas sa teed iga päev nii? Sa ei taha kätt. Ma lihtsalt arvasin, et tahad tavalisem olla. Mu keha meeldib mulle.
Teile mu keha ei meeldi, aga mulle meeldib. Te olete väga kena naine, Pearl Danforth. Pero ma ei tulnud siia. Uhke kooli ega uue käepärast. Ma tulin siia, et oma õega koos olla. Proua Danforth. Mis juhtus? Me lihtsalt rääkisime. Sa mine bussi peale. Olete kombes. Ma ei teinud midagi. Mine bussi peale. Kas olete kombes? Kõndige minuga. Pearl Danforth. Siela. Ma tahtsin 2 päeva tagasi arsti kutsuda, aga tema oli vastu. Ja see asi ei tööta enam. Ma ei tea, kuidas teda aidata. Ta vajab haiglat. Äkki ta ei naasegi. Mis siis saab? Ma olen nüüd siin. Ma kutsun kiirabi. Ole temaga. Noh, suur tänu teile kogu töö eest. Ta tundis teiega suurt lähedust. Peaksin vist paiga viimast korda läbi kõndima. Kas võiksite lahkudes? Selle kasti prügi sekka panna. Tänan. Muidugi. Kuhu sa siis lähed? Ma leidsin Van Nuysi stuudiokorteri. Olen 22 aastat siin elanud. Kauem kui kuskil mujal. Kes mis su ajast saab? See polnudki minu oma. Kes selle eest hoolitseb? Kes teab? Skunkid. California läänemagun. Sinu järgmise aja jaoks. See siin, ükske. Siela peab nüüd Los Angeleses ühisaeda. Ta töötab üürnike õiguste ja taskukohase majutuse propageerijana. Ta pani oma pojale nimeks Rai. Põhineb ajakirja Epic-sarjal Little America. Tõlkinud Silver Pärnpuu.